Iya, buru, Pak, buru. Penyemangat tepuk tangannya mana dong? Coba saya mau dengerin mana? Dikit bener tepuk tangan. Semangat dong. Nah gitu. Nah, bacokkan ya.